Hello everyone, hanya hai lam sogo ketal video. Tini sen sisa kau salai ni awong ka sini YouTube family o subscriber 1K kakha abuni bagai khabai jotono na hambai. Norok tebo nai tong di krengi tong di te share khaidi. Norok ni support tai norok logi di khangke gebang matebo video ang tubu nai awuni bagai norok kalau diri tong di ni ang norok no koyo te kaisa hang ke sing contents khailini awai contents nai je jaga jaga o thangai kaisa jaga ya bororong nukya te samia amti jaga ro thangai phunuknani amtino contents namjak nai ni ang bukhau songjak nor logi ri tong hangke norok nuknai tai kebang ma ketal je samung khajak tong marok eba ke society ni bagi kaham samung khajak tong marok aborok no tuibo phunuknai tei society ni bagi hamya samung khajak tong mani aborok no bo haino osen no phunukjak nai amui norok logi ri tong di hanya sanau sungo tai jotono no hambai tai khakam